Цыма тынг ыздӕргъуӕц камерӕ фӕ. Дӕуӕй зынаргъдӕр уыдзӕни. Дзырдтай сӕм кӕм сты? Ницы йын зонын, сӕ телефонтӕ дӕр хъуысыдысты. Ой, тынг хорз у. Тынг хорз абон дыууӕ абыр-быр кӕндзыстӕм. Дӕр Ланӕ, Ланӕ стыхст скодтон, уый зоныс. Фӕбады мӕ, дыгуронау дӕнг, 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 ӕмбаргӕ та йӕ нӕ фӕкӕн. Кӕд уыдон сты? Телефон ахуыссын кӕн, чи зоны мӕ у. Не сты? Нӕ зоныс, Ланӕ йӕ ныхасы хъӕдыл сахуыр дӕн. Афон у, афон у, ды дӕр ӕй бӕрц куы зонис. Хъыбырдзы быхатты. Кӕм уыдыстут, кӕм хорзӕхӕй? Салам райдыдтай? Салам. Афон у. Мӕнӕн та цы? Мах кӕмӕ Нобел баныма фӕрсетӕ, мах ба финстан за заявкитӕ нӕуӕг на нӕуӕг проектмӕ азарма. Хӕйттӕй ӕма гуппӕй на телеканалбӕл райдӕдта конкурс азарма Дубай зонгӕ дӕр нӕ кӕни. Алке бон дӕр ӕхе бафӕлварун. Мах агорун Иристони сугъзӕрийнӕ гъӕлӕс. Алке бон дӕр ӕрбарветун. Таймураз. Ницы зӕгъын, фӕлӕ мӕ бамбӕрстай. Йӕ курдиадӕ ӕма ма фӕдздзордзӕнцӕ конкурсбӕл ка архайуетӕ ӕма цӕбӕр цӕхцабӕл тох кӕндзӕнцӕ? Архайгутӕ 100 мини. 100 мини. Уомӕ гӕсгӕ не гас телевизормӕ кӕсгутӕн дӕр ес фадӕттӕ, рарвететӕ Табавши. Лана ма Таймураз кӕдӕм бахаудысты, уымӕ гӕсгӕ Ӕз дӕр дзӕбӕх бахауд. Мын цӕуын ракодта темӕ. Ӕз дӕр ӕм дзӕбӕх зарын. Цӕуын нӕ бакӕсмӕ, цы дзӕбӕх зарын. Цы зард кӕн зоныс, кӕс итальянский зарӕг. Tu confessa amore mio, io non sono persona amorica. Гъӕд, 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 азармӕ не стӕм. Еу темӕ цума ходетӕ, ходетӕ, фал фӕнджайтӕ сӕдӕ мини ку рамолун, кенӕ Таймураз, вот къапек дӕр нӕ фӕйдтайтӕ. Сама сӕз дӕуыл куы хъӕлӕс Афтиддӕр фендзысты, куыд сӕ райсдзыстӕм, уый. Райсдзыстӕм. Ды дӕр та райсдзыстӕм. Цӕй хынджылӕг, хынджылӕг, фӕлӕ ахӕм конкурсты руаджы, ӕнӕуи, раст куы зӕгъӕм, уӕд иумӕ дыууӕ адӕймаджы нӕ базыдтой, иумӕ дыууӕ адӕм зарӕггӕнӕджы нӕ базыдтой. Базудтой, базудтой е дӕр еудзагъдӕй, фал зӕгъун уой гъӕуй, ӕма нӕ Иристони хъӕбӕр берӕ фӕсевӕд иссӕнцӕ зундгонд телеуинунадӕбӕл чи конкурстӕ адтӕй нӕ бон фенун федералон каналтӕбӕл дзурдан голос на фиццаг каналбӕл. Ечи конкурси Иристонӕй архайдта Никита Васильев, ой фӕсте Артем Кочерян, о, сувӕллӕнтти голос архайдта Камила Кусова. Един еу. Дуккаг конкурс канал Россия, на? О, «Синяя птица» зӕгъыс? О, «Синяя птица», Сланти Тимур, ой дӕр Гастарзонӕн, ой дӕр хъӕбӕр ечи конкурси рауаги базудтонцӕ. Айдагъ Тимур несӕй ӕригонтӕй зундгонд, фал ма Айларти Илина, Томайти Тимур, это ба телеканал «Звезда» был. Зӕгъун ма гъӕуй, ӕма Айларти Илина ечи конкурс ӕрӕги рамулдта. Ма е лӕгӕн ӕхцӕуӕнӕй. Ӕма уотӕ идарддӕр. Ке ма феронх дӕн, Газати Лена дӕр. Гъуди кӕнтӕ фӕууидӕ уӕхӕн уӕхӕн проект цудӕй 2014 анзи, кӕд нӕ хӕлӕмӕлӕ кӕнунот, народный артист хундтӕй. Ӕма хо ӕфтӕс мин адӕймаги архайдта ӕма Лена бахаудтӕй дӕсӕма инсӕйи астӕумӕ. Молгӕ нӕ ракодта, фал уал уойбӕрцӕ адӕни ӕхсӕнӕй дӕсӕма инсӕйи астӕумӕ ку бахауй. Уый дӕр бирӕ нысан. Разы дӕн демӕ дӕр. Нӕ раззӕгъгӕй та ныр рӕстӕджы музыкалон ахуырадмӕ афтӕ лӕмбынӕг нал кӕсынц. Курдиаттӕм куы уа, зарын куы зонай, уӕд дын дӕ диплом нал бацагурдзысты. Фӕзбадин чидзӕгъуной зони, ӕнӕ курдиадӕй некумӕ ес цӕуӕнна. Али къахдзӕф дӕр, али ампеси дӕр гъӕуй курдиадӕ. Фал зӕгъун уой гъӕуй, ӕма нури доги дӕ курдиадӕ дӕр уотӕ сӕйраг нӕй, дӕ джиппа куд сӕйраг ӕй. Ӕхца кӕмӕдӕриддӕр уони бонӕй зарун, ӕма некӕд балӕдӕрдзӕнӕ лӕгъуз заруй, дзӕбӕх заруй. Берӕ ӕхцадӕмӕ ес табуафси финсӕ зартӕ, ес клиптӕ, федӕхца рекламӕбӕл ӕма ӕгас дуйне нӕ, фал ӕгас зӕнхи цъарӕ дӕр базондзӕй. Ой туххӕй арази нӕбал дӕн курдиадӕ дӕр, уӕхӕн курдиадгин заргутӕ ес ӕма сӕ неке зонуй. Ес ба уӕхӕнттӕ ӕма се хцай фӕрӕзнити фӕрчи. Ӕртӕ минут мӕнӕ иу ныхас кӕм фӕзарынц, ахӕмтӕ, нӕ? Зонӕм, ахӕмтӕ дӕр зонӕм. Гъенур ксайта дзурдӕн райсӕн Кудзати Казбегина. Гъенур дохтирӕй музыкалон ахурадӕй мӕнӕ ес, уотемӕй базаруй. О, фӕлӕ йӕ курдиат адӕмы зӕрдӕтӕм. Ерлана загъта, ӕнӕ. Ӕнахурадӕй. Просто дыгурон ӕвзӕр ӕмбарын ӕнахурадӕй. Дӕр ма мын Артур Халатов, уымӕ дӕр нӕй. Чи та ма дзы уыдис? Артурмӕ дӕр нӕй? Нӕ. Магомед Зибов. Сагай Уый дӕр ахуырдам никуы. Магомед Зибов мах... Магомед Зибов, Ланы, Ланы Магомед Зибов уӕлдай хъулон уарзт кӕны мӕ. Йӕ кой ма куы кӕ. Зибов, Удланы, Зибов, Зибов. Махи зӕрдӕмӕ дӕр йӕ азты тынг цӕуынц. Хорз у. Алкедӕр хуарзӕй, фал ӕцӕгӕйдӕр нӕ Иристони ба ес хъӕбӕр берӕ курдиатгин заргутӕ. Ӕма сӕ зартӕ кӕддӕриддӕр ӕнцӕ дзӕбӕх ӕма цӕмӕдес. Цӕмӕй зарӕг ныффыссай, уымӕн цас ӕхца хъӕуы, уымӕ цы дзы хъӕуы? Цыбырдӕр дзырдӕй. Раст зӕгъгӕ дин ку зӕгъон, вот нуридоги цӕмӕй зар ниффинсай, уомӕй мӕнкъӕй дӕ нӕ багъӕудзӕнӕй. Тӕккӕ-тӕккӕ мӕнкъӕй дӕр инсӕй мини. Ӕссӕдз мини ома. Инсӕй мини. Ну, ӕстай мини бакодтон. Ну, един одзей цхон зарой зоне, ата фурдесаг дӕр нӕ уодзӕй, фур бӕлвурддӕр нӕ уодзӕй. Ата и астӕу. Дӕхицӕн дӕ зӕрдӕ. Фал зал кӕддӕр фӕццӕгъун, дӕ зарбӕл берӕ хца бахарз кӕндзӕнӕ е дессаг не, а дессагӕй цхонди нодзӕнӕй. Уотӕ фӕууй ма зарбӕл хъӕбӕр берӕ хца бахуардтай, фал си нечи рауадӕй. Уотӕ дӕр фӕууй. Эр ацы равдыст куы цӕттӕ кодтам, уӕд ахъуыды кодтон, мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди фыццаджыдӕр коммерческий офис равдыст. Кӕй руаджы базыдтам ирон клиптӕ, ирон зарӕггӕнджыты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ сабибонтӕй сӕ иууылдӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ дзы арӕхдӕр цавӕр зарджытӕ хъуысыд ӕмӕ цы клиптӕм кастыстӕм, уыдон мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм ӕмӕ сыл аныхас кӕнӕм. Разы стут мемӕ? Хайдама ма хъӕбӕр цымыдисаг Ахӕм мини-хит-парад. Фенӕм дын дӕ. Уалдзыгон хур нӕ мидбылты куы худы, мидбылты куы худы. Нӕ сыгъдӕг уарзт нын куы кӕны тӕхуды, куы кӕны тӕхуды. Ой, нӕ сыгъдӕг уарзт нын, ой, куы кӕны тӕхуды. Е ба дин хӕхты зылты фӕйдтайтӕ цыхуын фудхуз маши Алла Кокоева. Ӕз мӕм гыццылӕй хъуыды кӕнын телевизорӕй кастӕн, мӕ тӕхуды зон, куыд-иу систой ахӕм кафт. Фарны хабар. Базон ма цы рӕсугъд чындзыхсӕв касти. Уыцы торт-иу куы рацӕйхастой, уӕд эх, тӕхуды, уыцы торт. Ныр дӕр ма уыцы зарӕг иууылдӕр зонынц. Уӕдӕ нӕ зоныс, уӕдӕ, уӕдӕ. Чи мин зӕгъоной зонетӕ, алчидӕр байивта ечи клиппи, йӕ архайгутӕ дӕр, музыкӕ дӕр фӕххуӕздӕр ӕй, фалӕ еу гъуддаг байзадӕй нӕ баййевгӕй. Ӕз ӕй зонын. Цӕхуӕн? Мӕхӕмӕты бахудт. О, ечи бахудт ба, кӕд мӕ цӕрӕнотмӕ дӕр нӕ баййевдзӕй. Уый Мӕхӕмӕтӕн, Мӕхӕмӕт уыцы бахудтӕй базонынц дардӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕй федауй. Идарддӕр гъӕйдӕ цӕуӕн. Дарддӕр, дарддӕр та мӕ уарзон клип, мӕ уарзондӕр клип, мӕ уарзондӕр зарӕг ӕртӕккӕй бамбазырстут цӕмӕ, уый уӕ хорзӕхӕй. Кӕсӕн? Кӕсӕм. Райсомы бонмӕ ма кӕсут, райсом цы уыдзӕн, чи зоны, Джызӕлы уынгты ауайут, амонд ӕрцахсут идонӕй. Джызӕлы уынгты ауайут, амонд ӕрцахсут идонӕй. Дысоны бонмӕ ма здӕхут, цардӕн куы нӕ ис уромӕн, Джызӕлы уынгты ауайут, гӕрӕхтӕгӕнгӕ ливорӕй. Ай-тай, лӕппутӕ! Ай-тай, лӕппутӕ, абоны сыр-сыргӕнгӕ йӕ бакӕны, Ма йын уадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕн дзӕгъӕлы. Эх, Валерик нын йӕ афоны бӕргӕ тынг рекламӕ скодта Джызӕлы чызджытӕн, фӕлӕ... Фӕлӕ нечима, нечима, корок-дзорок нӕмайы. Хъыгагӕн, рекламӕ тынг ӕвзӕр кусы ацы хатт. Ӕз та афтӕ банхъӕлдтон, мӕ фӕстейы кӕмдӕр ды кафыс мӕ уымӕ гӕсгӕ. На-а, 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 ӕрмӕстдӕр мӕ райгуырӕн хъӕуы номыл кӕй у, уый дӕр мын ахӕм уый тыххӕй ахӕм ад кӕны. Цӕй, исти кӕд Джызӕлы уынгты ауайдзӕнис. Барӕнтӕ чи ма мӕ фӕндадтӕй зӕгъун, Хенур вот ӕз ку фӕццӕгъун хит хит нӕ хенур Валера ма уой фӕсте дӕр ниффинста берӕ зартӕ, никки дӕр ма финсӕй, фал ӕностӕмӕ Валерийи зондзӕнцӕ хечи зар. Йӕ ном баст баззади Айтайт лӕппутимӕ. Хорз, дарддӕр. Ацы зарӕг мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Гыццыл мӕм йӕм ныр йӕм хъусгӕйӕ ӕрынкъард вӕййын, фӕлӕ йӕ уӕддӕр бирӕ уарзын. О, хорзӕхӕй. Кӕсӕн. Бакӕсӕм. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Раст ин ку зӕгъон, мӕнӕ чи зар мӕ мади уарзондӕр зар. Вот фиццагой зачи зари бӕрцӕ нечи уарзун. Ӕз фыццаг хатт сценӕмӕ рацыдтӕн, кафгӕ кодтон вальс. Гыццыл уыдтӕн мӕ ацы зарӕгмӕ кафтыстӕм мах фыццаг хатт. Хъыгагӕн, хӕрзӕрӕджы зӕгъын ӕй хъӕудзӕн хъӕуы, хӕрзӕрӕджы Руслан йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ рӕсугъд аивад нӕ зӕрдӕты баззайдзӕн. Стӕй йӕ ном рох нӕу. Йӕ ном рох нӕ уыдзӕни. Кӕдфӕнды дӕр ахӕм рӕсугъд зарджыты тыххӕй та йын стыр бузныг. Дарддӕр. Лана, ацы зарӕг хъуамӕ дӕу зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ӕвӕджиты горон отзӕй. Уарзон гъӕулескени хорбӕл барунцӕ адӕм. Зынаргъдӕр къум ке нӕййес, ӕнӕгъӕнӕ дуйне. Зарайты чукошеты. Мама рахона мӕнӕгӕ, фал хуӕрун дӕ цори артӕй, Париж дӕр хуӕздӕр ке нӕй, мӕ рӕсугъд гъӕулеске нӕй. Чызар барасыгъы бирӕ уарзын. Мӕ ӕз дӕр тынг бирӕ уарзтон. Цыдӕр ын ахуырад мын кодта. Тайсаев ацы зарӕгмӕ гӕсгӕ базыдтон. Иууылдӕр ацы зарӕгмӕ гӕсгӕ базыдтой. Тайсаути Олег, ӕз ын ӕхецӕн дӕр ин фӕццӕгъун, Иристони дӕуӕй хуыздӕр мӕнӕн нӕййес зарӕггӕнӕг ӕма мӕнӕ еу хатт дӕр зӕгъун. Лана фӕзӕгъы, ба уыцы зарӕгӕй хуыздӕр нӕййес дӕр балеске нӕй. На, а уомӕй фӕстӕмӕ дӕр ма Тайсаути Олегмӕ ес хъӕбӕр дессаг зартӕ, е алли зар дӕр еу иннемӕй хуыздӕр. Зӕрдӕйыл балӕууынц иууылдӕр. Мӕнӕн дзы ницы бацӕттӕ кодтай, Фатимӕ? Нӕ, фӕлӕ мӕхицӕн бацӕттӕ кодтон. Мӕнӕ нӕ радон клипмӕ дӕр бакӕсӕм. Ӕххусаджытӕ сусхъӕдыл ӕнӕхъӕн хъӕуы фаг. Ӕз та дын радтон сусӕгӕй цыппар балы ӕвдадз. Ӕз та дын радтон сусӕгӕй цыппар балы ӕвдадз. Дыууӕ ӕмӕ дыууӕ балы хуыздӕр кӕм уыд лӕвар. Куы сӕ райстай тӕмӕн калгӕ, уӕд байгом арвы дуар. Цы дзӕбӕх, цы дзӕбӕх рог зарӕг уӕнгты. Ӕмӕ та джызӕйлаг. Ӕмӕ та джызӕйлаг. Зӕгъун, гъӕуй ма чи зар дӕр адтӕй хит. Тӕккӕ та кӕс, тӕккӕ та исты зарӕг уыдзӕн, ӕмӕ та кӕсай джызӕлӕй. Ма сын фӕкӕнон, уым ахӕм курдиатджын хъӕуккӕгтӕ мын ницы. Уыдон суд кӕмӕй фӕды? Дарддӕр. Мӕнӕ зарӕг зонут. Ностальжи байронау куыд одзӕй. Ностальджи. Дарддӕр кӕсӕм. Бӕлццонӕн фӕндара зӕгъын ӕмбӕлы, ой, Фӕлӕ ныййарӕгӕн ӕнцон нӕ вӕййы, ой. Фӕндараст мӕ хъӕбул, фӕтау дӕ фӕндаг, ой. Фӕтау дӕ фӕндаг, бинонты фӕндиаг, ой. Фӕндараст мӕ хъӕбул, фӕтау дӕ фӕндаг, ой. Фӕтау дӕ фӕндаг, бинонты фӕндиаг, ой. Ой, ацы зарӕг дӕр. Мӕ сабибонты мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Ӕз дӕр ма уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Диваны бын бадтӕн-иу сӕм хъуыстон, бабу-иу нӕ уарзта. Уӕдӕ, уӕдӕ. Раздӕр-иу пультмӕ мӕ никуы халди, фӕлӕ. Раздӕр дудтӕ пульт. Раздӕр дудтӕ пульт. Размӕ бадхмӕ. Сабырдӕр ифӕкӕ. Коммерческий офис райдыдта, ма кӕнут ма нын канал. Стыр бузныг, Фатима. Мӕ рӕстмӕ гыццыл сывӕллӕтты хуызӕн фӕстӕмӕ банкъардтӕн. Ну, куыд у ныр алкӕй дӕр фӕнды зарын. Раздӕр-иу зардысты, сӕ бон кӕмӕн уыди, ӕмӕ-иу чи зыдта, чи зыдта зарын уыдон. Фӕлӕ ныр алы бон дӕр ӕрбакӕс, иу ран афисы, иннӕ ран афисы, кӕй фӕнды иууылдӕр зарынц. Фылдӕр мӕ сфӕнди зӕгъын, уый зоныс, ацы зарджытӕ цӕмӕ равзӕрстон. Ӕрмӕст сӕ тексты тыххӕй нӕ, а тексты дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ног зарӕггӕнджытӕ зарынц, зӕронд зарӕг дӕр. Фӕлӕ клиптӕ, клиптӕ. Ӕндӕр цыдӕр ад кодтой. Ер сӕм бакастыстӕм, цыдӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис, афтӕ арог стӕм куыддӕр. Сӕ бӕлвырдджинадӕ, сӕ бӕлвырдджинадӕ. Мӕ махӕн хорз фӕкастысты, мӕ бафӕндыд сӕ сымах дӕр фенат. Мӕ цалынмӕ нӕ сабибонтыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ та нӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты уыцы рӕстӕджытӕ, уӕдмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уал нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ бакӕсдзысты рекламӕмӕ. Ӕцӕг ма кумӕ фендӕуотӕ нӕ программӕ ма нур разӕй. О. Нӕ программӕй дарддӕр хӕртун кӕнӕн ма еу мӕнкъӕй фегъолдзугдӕрон чи ниммардайтӕ? Цӕуыл ахъуыды кодтон, зон, се рцалмӕ рекламӕйы уыдыстӕм, уӕд му зарджытӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты мӕ бамбӕрстон иу диссаг хабар. Раздӕр зарджытӕн сӕ ныхӕстӕ дӕр куыддӕр ӕндӕр уыдысты. Ныхӕстӕ нӕ ивынц, ома, от куыд дзырдтой, ӕрдӕр афтӕ дзурынц, фӕлӕ зарӕджы мидӕг цас аивдӕр уыдысты, Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон. Кенӕ ба Медоева ма Баллаевади ку зардтонцӕ. Сӕ нысан гыццыл ӕндӕрхуызӕн уыди. Сӕ нысан уыдоны дӕр уарзондзинад уыди, о, фӕлӕ куыддӕр уыцы уӕзданӕй ӕвдыстой, ӕмбарыс, афтӕ ргомӕй нӕ. Ӕз ку зӕгъун, гъенур Баллаева ма ӕз ӕригон дӕн, фал ку фегъосун Баллаева ма Медоева чи зар фӕззарунцӕ. Мӕ фӕллад цӕстытӕм ма кӕс. Алы хатт дӕр дзырдтӕ дӕр мӕн нӕбал рахъӕртуй. Гъеуотӕ дессаг зарӕй. Удтай зӕрдӕй зардтонцӕ, куддӕр зӕрдӕй, сӕ зӕрдӕй цудӕй сӕ зард. Цӕй ныр дӕр хорз зарджытӕй. Нур ба дыккдыгры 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 ма и дзурдтӕ ка нцӕ, етӕ Кафын ӕрцӕуа адӕймаг. Фатик разагъта, Раздӕр уӕзмындӕр уыдысты ӕмӕ ныхас сӕппарын сын зындӕр уыдис. Ӕмӕ цы ныхас-иу ӕппӕрстой, уый ӕнӕхъӕн зӕрдӕйӕ цыди. Мӕнӕ раздӕр куы зарыдысты, нӕ ӕмӕ-иу ныхӕстӕ хъуыстой адӕм, уыд-иу фӕуӕзбындӕр сты, уый тыххӕй ма-иу уыцы ныхӕстӕ зӕрдӕйӕ цыдысты. Уый зӕгъынмӕ хъавын ӕз. Ма е раст. Сумах ба ке уарзетӕ? Нӕ ма мин ӕй загътайтӕ, нӕхе заргутӕй фулдӕр ке уарзетӕ, Таймураз? Нӕхи зарджытӕ мӕнӕ зӕгъӕм ӕртӕккӕ. Зарӕггӕнджытӕ дӕр ма. Зарӕггӕнджытӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм Илурты Риммӕ. Зӕххон зӕххон дӕхи Хурӕн йӕ уылӕнтӕ Систон, дуне скалдта уӕд тӕмӕн. Зӕрдӕйы хъарм сыл сбастон ӕмӕ сӕ дӕттын дӕуӕн. Айс сӕ ӕмӕ дын Лана алыхатт дӕр та уый бафӕрсы. Дӕу дӕр фӕрсун, зӕгъай мин ӕй. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ Эдуард Даур. Цӕхуӕн зар? Эд куы ратӕлмац кодта. А, журавли? Журавли. Тӕхынц, тӕхынц, уӕлӕрвты уыдон дӕр. Уай дын, уай дын, уай. Ждар конкурсмӕ цӕуын сымахимӕ не уыд? Сабыргай Иваномӕ фӕхӕстӕгдӕр Хадыхъаты Аллайы зарӕг дыууӕ уды цад скодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын тагъд ахӕм иу зарӕг дӕр не скӕндзӕн цӕмӕдӕр. Ну, мӕ дӕр мӕхи хъуыдытӕй сбаст уыцы зарӕгимӕ, клипы архайджытимӕ, мӕ зӕрдӕйы Уӕдӕ мӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд и уыцы зарӕг. Мӕнӕ ма аэропорты авги размӕ куы рауадӕй. Йӕ къухыл куы рывӕры. Цӕй-ма, цӕй-ма, Дӕ хорз у, Тамуйы зарӕг базыдтон сиу Фатимӕ, Лана, Роберт Уондеры дӕ зонын. Иннӕтӕ та куыд хъуыды кӕнынц? Чындзыгъоны зонетӕм. Ӕрфарст дӕр нӕма ес. Видеоӕрмӕгмӕ ма бакӕсӕн ӕма нӕ горӕти цӕргутӕ ба цума кӕмӕй гъосунцӕ ӕма ке уарзунцӕ нӕ заргутӕй. Кӕсӕн уой фӕсте ба раздӕхчина нӕ дзубандимӕ. Уарзын Зӕнджиаты Мадинӕйы зарджытӕ, Цӕрикъаты дыууӕ хойы зарджытӕм дӕр фӕхъусӕм. Стӕй ма ис ахӕм фидӕн, зӕгъгӕ. Ну, сестры Царикаевы, Майя Балатаева, Зарина Хугаева. Афтӕ дарддӕр. Къонамӕ фӕхъусын, стӕй Матранг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уары мит нӕ кӕрты уары, уазал дымгӕ уӕнгты уары, удхарӕй йӕхи фӕмары. Мах хъусӕм Миягимӕ, Вадим Чельдиевмӕ, Матрангмӕ, мӕ, ну, бирӕ дзӕбӕх. Сослан Дзуцев. Балат, мӕнӕ запистӕм Балаты Валодя, Дауыров тедта Эдуард, вот это Тайсаев Олег, тедта дзӕбӕх. Знаю, Матранга там, Мияги там, Шпиля, не знаю, Кабалоти, Олег Тайсаев. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уӕртӕ Челдиев дӕр, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ноджыдӕр Суанов, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уӕртӕ дыгурон, как его фамилия, Ма Ирыстон, чи О, все. Йемӕ ахаста мӕ цинтӕ, ацыди мӕнӕй, фӕлӕ йын йӕ сау цӕстыты нгас ферох кӕнӕн куыд нӕй. Нодар Гуцатимӕ цӕстытӕм сӕ зарӕг. Кӕд дӕ фӕнды сауӕй ма сиса молория, Кӕд дӕ фӕнды сауӕй ма сиса молория, Кӕд дӕ фӕнды сауӕй ма сиса молория, Диско молория, диско малория, хай. Сюката, жамӕ. Сюка, нӕ зонте. Чинжахсапты пӕсор. Исах дӕр, Кулаев дӕр, Билаонова, стӕй иуылдӕр уыдон. Зӕронд Балаев Владимир. Исӕджы сӕрды дидинӕгӕй рӕсугъддӕр хай, дидинӕг, дидинӕг уарзтӕн нӕ фӕндырӕй. Руслана Собиева. Нодар Гуцаев, Матранг, Эншпиль. Ӕз фӕхъусын Саулохты Ланамӕ, Кабалоти Русланмӕ, мӕ мадмӕ дӕр фӕхъусын. Акафут лапута, она чижета, акафут лапута, она чижета. Фӕйдтайтӕ. Фулдӕр ӕригон фӕсевӕд уӕддӕр сӕ цӕстӕ ивӕрунцӕ Мияги, Эншпильбӕл, Матрангбӕл. Нодар Гуцаев. Фегъустайтӕ уоцы куд загъта, мӕнӕ, дам, мӕ чи фӕхъӕр кӕны. Ныууадзут ма уыцы реппы хабӕрттӕ. Нӕ ирон зарджытӕй ӕмӕ кӕфтытӕй хуыздӕр ницы. Ӕз та уын йой зӕгъын. Аха, уӕдӕ. Ирон зартӕн ес, уӕн ирон зартӕ хуыздӕр чи ес, фал арӕх нур заргутӕ сӕ зартӕ ӕййевунцӕ ма сӕ кӕнунцӕ нӕуӕг хузи, нури доги, нури рӕстӕги цӕмӕдессаг адӕммӕ чи кӕсуй, уочи хузи. Ма бабӕй тӕккӕ Фатима уарзон зарӕгӕй райдайдзӕнӕ. Кӕцыйӕ? Сосланы. Ӕгъуызарти. Ӕндӕр ма дин кайы уарзон зарӕг? Ӕз цы зӕгъинаг дӕн. Ӕртӕккӕ цӕмӕдӕр Ирыстоны кӕцыдӕр цӕрджыты кӕцыдӕр хаймӕ афтӕ кӕсы мӕ адӕймаг ирон ӕвзагыл куы зара, уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа йӕ музыкӕ хъуамӕ уа фӕндырыл, фӕндыримӕ. Фӕлӕ мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ӕртӕккӕ ис бирӕ фӕсивӕд, кӕцытӕ архайынц ирон зарджытыл, фӕлӕ сӕ цыдӕр ног хуызы вдисынц адӕмӕн. Ер мӕнӕ Лана куы загъта, Эстрадон хуыз. Зӕгъӕм, Ӕхуызарты Сослан. Нӕ уарзон Сослан. Мияги, Эншпиль. Фӕлӕ рох фӕци V7 Club. Уыдон дӕр ма Уыдонӕн дӕр рох кӕнын. Нӕ ферох сты махӕй. Уыдонӕн сӕ зарӕг уыдис, кӕд ма исты хъуыды кӕнын, Уӕрӕсейы стырдӕр радиостанцийы куыд хуындис уыцы Цалдӕр зарӕг? радиостанци. Ноты. Ноты, хо. О, апарахаттайы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд теле, иу телешоу йӕм лӕппу куы кафыди, уӕд уый фӕстӕ. Адӕм тагъд ссардта. Ма цы хъуыды кодтон, сӕм фӕхъусын висевен. Ӕз дӕр цы хабар бирӕ уарзын. Ӕз цы хъуыды кӕнын, цыма ретро-ФМ-ы зарджытӕ сты. Ахӕмтӕ цы хъуыды кӕныс, уыдонмӕ бирӕ ног зарджытӕ абон дӕр. О, фӕлӕ адӕм дих кӕнынц, чидӕр уыдонмӕ куы хъусы, чидӕр Матрангмӕ хъусы, чидӕр та Дзуццаты Сосланмӕ куы хъусы. Алчидӕр йӕ уарзондӕр артисты курдиӕттӕм ӕмӕ ног зарджытӕм фехъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ сӕ хъахъхъӕны. Джиойты Вероникӕ та рох фӕцис. Куыд уымӕн рох кӕнӕн нӕй, удта ӕнгӕлдзӕн дӕр нӕй. Мӕ зонут, цы фӕндаг ацыди Вероникӕ? Мӕ гӕсгӕ ды зоныс. Ферттевай дӕ зундӕй. Джиойты Вероникӕ райгуырдис Хуссар Ирыстоны Чъребайы. Цал сахати был? Иу, иу ацафон. Ахуыр кодта фыццаг нӕхимӕ колледжы Гергиевы номыл. И фӕстӕ фӕцис Питеры консерваторийы. 2006 азы райстой Новосибирскы академийы театры оперӕмӕ балетмӕ. Ма ныр дӕр уым кусы? Ныр дӕр уым кусы, фӕлӕ гастрольты, гастрольты, зӕгъгӕ, сӕхимӕ райстой мӕнӕ Мӕскуыйы Большой театр чи хуыйны, уырдӕм дӕр ӕй райстой ӕмӕ 2010 азы рамбылдта конкурс «Большая опера». Нӕхи Цӕрыкъаты Феликс та. Феликс. Уӕрӕсейы ӕсгуыхт артист Ирыстоны та фыццаджыдӕр иууылдӕр зонынц, уый тыххӕй ма азарыди Ирыстоны гимн. Езди гори цӕрикъатӕ устур ӕма хӕйт муккаг, хей. Амӕн алы хабармӕ дӕр дыгурон зарӕг цӕттӕ. Зонун гъӕуй, зонун мӕ. мӕ лимонтӕ. Фӕннимадтан берӕ ӕригон ӕма дзӕбӕх ӕма курдиатгин заргутӕн ӕма ес, фал иронх кӕнӕн кӕмӕн нӕййес, ӕцӕгӕдӕр ба ӕнцӕ нӕ сугъзӕрийнӕ заргутӕ ӕма ин бацӕттӕ кодтон еу мӕнкъий гъазт. Ажета? Ӕз цӕттӕ дӕн. Фӕлӕуу. Цӕмӕн дӕ цӕттӕ уой нӕма зони, фал цӕттӕ дӕн. Кӕдфӕнды дӕр, кӕдфӕнды дӕр. Кӕд исты уыдзӕнис. Хуарз. Цӕттӕ дӕн, а? Байон цӕттӕ кодтон къартӕ, иннетӕ сӕ уӕртӕ уӕразӕй. Ечи зарӕггӕнгути гъуама зонайтӕ. Ӕма сӕ кӕд нӕ зонетӕ, уӕд ходуйнаг фӕуод, кӕд сӕ зонетӕ, уӕдта хъӕбӕр хуарз. Ӕма фиццаг зарӕггӕнӕг кӕсӕм. Кӕд нӕ родин уыд Мария Каталиева, нӕ? О, фӕлӕ цалмӕ дзырдтай, уӕдмӕ тынын Суанты Ким. Суанты Кимы равдыстой. О, Хуарз. Дарддӕр нырма уал Ныр бал уын фондзтӕй вӕрун. Фӕндзгайтӕ. Балаев. Ой, Долорес Билаонова. Уый дӕр базыдтан. Хъӕбӕр хуарз. Хуыцау мын раарфӕ кодта ӕмӕ йемӕ зонгӕ дӕр уыдтӕн. Медоева. Медоева. Светлана, Медойты Светлана. Светлана, ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ уӕдӕй та чи зӕгъдзӕн? Ого. Барнӕй ма чысыл бацауадзай. Так адзӕгъдзӕй дзыба в молодости. На, фӕлӕуу. Зӕгъ-ма мын ӕй, чи уыди? Хъулаты Елхъан. Базыдтай, уӕллӕй. Хуарз, хуарз, базудтайтӕ. Раст зӕгъгӕй, мӕ зӕрдӕ дӕр нӕ дардтон, ма сӕ базонджинайтӕ. Ӕз ӕнгъӕлдтон айдагъдӕр Светлана Медоевай базонджинайтӕ. Хуцаумӕ ин берӕ цӕрунмӕ берӕ ӕнзтӕ раттӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ цалдӕр азы куы рацӕуа, цалдӕр нӕ, фӕлӕ бирӕ азты куы рацӕуа, уӕддӕр мах абон ацы зындгонд артистыты нӕмттӕ цы зарджытимӕ бабастам ӕмӕ сӕ мах куыдӕй зонӕм, бирӕ азты фӕстӕ дӕр ма сӕ афтӕмӕй зондзысты. Фӕлӕ сӕм фӕхъуыды кӕнын зонут, абон цы зарджыты ацыдысты адӕм астӕумӕ, мӕнӕ йе ркӕй уадзынц, йе ркӕй фыссынц, уыдон дӕр бирӕ азты фӕстӕ уыдонмӕ дӕр ма хъусдзысты, зондзысты ма сӕ сымахмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ гъенур куд игъосун зармӕ, мӕ фӕллад цӕститӕмӕ ма кӕс, нӕ зонун гъенур ечи зарбӕл ӕвӕджи цал анзи ӕвӕджи еу дӕсӕмӕ инсӕй анземӕй фулдӕр нӕ. Ӕма ма имӕ нур дӕр игъосӕн. Нӕ зонун, нур Дууӕ уодил дӕр къаддӕр нӕ цӕуы. Нур дӕр еци хуӕнзартӕ ма берӕ ке уарзӕн, мӕмӕ гӕсгӕ игъосинан. Ӕгас емӕ нӕ, фал кӕцидӕртӕмӕ ба мӕмӕ гӕсгӕ игъосинан. Мӕнӕ Цӕй кӕд иу цалдӕр аз фӕстӕ бамбардзыстӕм, уыдзысты ма уыцы зарджытӕ ӕви нӕ, мӕнӕ йӕ рчитӕ, йӕ цытӕ фыссынц, уыдон. Хуарз бӕрбӕр идардмӕ рахъӕртуй нӕ реклами рӕстӕг ӕрхъӕртӕй, фал нӕ телевизормӕ кӕсгутӕмӕ фӕндуй зӕгъун ма кумӕ фендотой туххӕн ӕма реклами фӕсчен ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн иуазӕгмӕ, кӕмӕ уой ба базонджин айтӕ реклами фӕсте. Хӕрзаг хъуыды кодтат нӕ уазӕг чи у? Рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ у базонгӕ кӕнӕм. Кокойты Эльбрус. Ура! Салам, салам! Махмӕ дӕр ӕрӕвдӕлы! Эльбрус, раст чин куд зӕгъон, вот берӕ кедӕрти хӕццӕ дӕн зонгӕ, фал дӕу хӕццӕ ба нӕ зонгӕ, ачи бони онга ма мӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Тынг хорз у, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ байрайы. Абон мах нӕ равдысты Эльбрус дзырдтам нӕ ирон эстрадӕйыл. Мӕ фыццаг фарста дӕумӕ, дӕумӕ гӕсгӕ ис Ирыстоны эстрада, шоу-бизнес? Ис. Ӕз дӕр уыдонмӕ хауын. Шоу-бизнесмӕ хауын ӕз дӕр. Шоу-бизнес уый ног ныхас у. Уый йӕ куыст кӕнӕд. Ер цӕмӕй адӕмӕн та зарджытӕ мӕ цӕгътытӕ мӕ цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ мӕ куыддӕртӕ концерттӕ лӕвар кӕной, ӕнӕ уыдонӕй дӕр нӕй. Барутӕй. Ер дзы чидӕр хцатӕ кусы, чидӕр дзы стыр культурӕйыл кусы, уыдон уже сӕхи хабӕрттӕ сты. Ӕз куыд ӕрыгон фӕсивӕд, афтӕ уал кусын, цӕмӕй ирон аивады ӕз ногӕй цыдӕр скӕнон, цӕмӕй мӕ адӕм бауарзой, цӕмӕй адӕм зӕрдӕмӕ цӕуон, цӕмӕй мӕхицӕн уа мӕхӕдӕг мӕхи зарджытӕ, мӕхи цӕгъдтытӕ. Стӕй дӕхицӕн ном скӕнай, да? Зӕрондырздӕм. На, уыдзӕгъуын ойгъо Эльбрус ма ду алли къуыре дӕр дӕ киндзӕхсӕвӕрти. Зарис цӕгъдис амонӕгӕй архайис киндзӕхсӕвӕрти? Мама организатор дӕр дӕн. Ага, разгӕ дӕр ма цы кӕни. Уыдон дӕр ма кӕнын. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд. Ӕмдзӕгъд. Цас цыдӕртӕ. Лавар реклама. Эльбрус, зӕгъа, гьенур зӕгъис, мӕхе уарзун кӕнун адӕнӕн. Гъома, киндзӕхсӕвӕрмӕ ку фӕццӕуис, уӕд фӕгъгъуди кӕнис. Ачи бон бацӕудзӕн киндзӕхсӕвӕрмӕ, ма гъӕуама мӕхе дарон мӕнӕтӕ, мӕнӕтӕ ма мӕнӕтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй, фыццаджыдӕр ирон адӕмы се гъдау афтӕ, нӕ? Чындзӕхсӕвы схӕрын дӕр нӕ фӕуӕндон. Мӕ куы феной, гыццыл ахӕрдтӕ кӕнын, раздӕр басӕрмӕ бахӕрын. Уый тыххӕй мӕнӕ сӕ зонут, ортӕй бахордта, ортӕй банызта, мӕ ахастой, мӕ аластой. Афтӕ нӕ. Ӕз фӕцӕттӕ кӕнын, фыццаджыдӕр цы дзурдзынӕн, уый фӕзонын. Стӕй цы зардзынӕн, уый дӕр зонын. Куыд уыдзӕн хабар, уый тыххӕй мын иу дӕр фыст вӕййы. Уый мӕхи бацӕттӕ кӕнын нӕу чындзӕхсӕвмӕ. Уӕлдай нӕу чындзӕхсӕв уа, бӕрӕгбон, куывд, кӕхц. Ӕз ӕй бацӕттӕ кӕнын, ӕз ӕй ныффыссын. Кӕмдӕрты цыдӕртӕ цыдӕн бафтӕуттытӕ кӕнын. Ӕнӕмӕнгӕй ирон цагъд ӕмӕ ирон зардӕй. Арӕх заргӕ, фулдӕр заргӕ кӕнивы цӕгъдгӕ, раст зӕгъӕм. Фылдӕр ӕз мӕхӕдӕг кӕнын цӕгъдгӕ ӕмӕ дзургӕ. Заргӕ та мемӕ чи кусы, уыдон. Дзорунмӕ дӕсни дӕ, О, тынг. Мӕ рахаста. Фондзӕй куы бадиккам, уӕд ноджы хуыздӕр уаид. Абонӕй фӕстӕмӕ. Басагъӕс кӕн. Шабаш. Шабаш. Ай дӕр та ног ныхас. Нур шабаш кӕу раздӕр та. Раздӕр та куыстмӕ зӕгъцӕун. Уый мӕнӕн мӕ куыст у. Уый мӕнӕн у мӕ куыст. Ер чындзӕхсӕв сценӕмӕ куы рацӕуын, уым дӕр мын бафидынц ӕхца. Мӕ уый дӕр шабашка у. Нӕу. Хца кӕм фидынц, значит, уый шабашка у. Ередмӕ кусынмӕ куы ацӕуон, дуртӕ ӕмбырд кӕнынмӕ, уӕддӕр шабашка фидынц. Ныхас кӕнӕм чындзыхсӕвты архайзӕгӕ ӕртӕккӕ нӕ артистытӕ, нӕ зарӕггӕнджытӕ сӕ фылдӕр рдӕг кӕд иууылдӕр нӕ, уӕд уыдон дӕр афтӕ чындзыхсӕвты архайынц сабат хуыцаубоны алы сабатмӕ хуыцаубон дӕр вӕййынц куысты фӕдыл. Зӕгъ-ма мын ӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауади ӕмӕ аивады кусджытӕ сценӕйӕ афтӕ, афтӕ сӕ цард афтӕ рауад ӕмӕ сценӕйӕ хъӕуы ахизын, ацӕуын ӕмӕ цӕмӕй бакусай, уый тыххӕй ацархайын исты чындзӕхсӕвы бӕрӕгбоны? Куыд уый зонут, сценӕйӕ алы бон дӕр артист сценӕйы нӕ вӕййы. Уым вӕййы йӕхи бонтӕ, нӕ? Кӕм концерт кӕмӕндӕр вӕййы, кӕм йӕхицӕн вӕййы. Гьер адӕм нӕ зарджытӕм хъусынц, нӕ? Мӕнӕ Тамуликмӕ дӕр тынг хъусынц, уарзынц ӕй, нӕ? Ӕмӕ дӕ мӕ адӕмы фӕфӕнды фенын хаусы артисты. Мӕ йӕ ӕрбахонынц. Цӕмӕннӕ? Уӕдӕ хӕдзары бадын хуыздӕр. Мӕ ныр хуыцау куы куса, мӕ хуыцау куы нӕ фӕхъуымӕ сфӕлын. Уӕд нӕ чи дардзӕн? Мӕ ныр ныр зарӕг ныффыссын цас кӕны, зонут? О, уымӕн йӕ стихотворени дӕр ныффыссын хъӕуы. Уымӕн ма музыкӕйӕн дӕр, кӕд дӕхӕдӕг дӕ бон музыкӕ ӕрхъуыды кӕнын нӕу, уӕд ма йӕ хъуамӕ музыкӕйӕн дӕр бафидай, стӕй ма хъуамӕ фысгӕ дӕр ныккӕнай. Мӕ ма радиомӕ ахӕссай, мӕ ма уым бафидай, мӕ ма дын нӕй хъуамӕ. Дӕ хуызӕн цӕгъдгӕ чи нӕ кӕны, уый та цы кӕна, нӕ? О, уымӕн та Гъенур дудзӕгъи скоши тахца, ӕцӕгӕйдӕр ма ӕндӕрдӕр чи гӕнӕн ес, на? Ӕндӕр гӕнӕн. Фал раст зӕгъӕ, гъенур зони сӕ дӕхуӕдӕг дӕр мӕн зӕгъундзинӕй нӕ гъӕуй, ӕвӕджи Иристони куд мӕнкъӕй аргъ кӕнунцӕ артиститӕ, на? Гъенур дзӕгъджинау фонч мине был ӕрбахондзӕнцӕ зарггӕнӕг ма ин зӕгъдзӕнцӕ, еу дӕс заринин разарай фондз минебыл, кенӕ авд минебыл, дӕс минебыл, на? Кӕд ӕма ес уӕхӕн артиститӕ ӕма син сахатмӕ ӕртӕсӕдӕ мини дӕр бафедунцӕ. Мӕнӕ нӕхе Кавкази, ну, зони, мӕн зӕгъундзинӕй нӕ гъӕуй. Ой, уый зонут. Цӕмӕй еуотӕ? Куыд уый зонут? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый мах артистыты аххос лӕу. Уый фыццаджыдӕр у адӕмы аххос. Кӕмӕндӕр ӕй, фӕлтау кӕмӕндӕр бафиддзӕн, нӕ? Чем мемӕ, мемӕ кӕндзӕн мӕнӕ уырыссаг ныхаси торговаться, нӕ? Уыдонӕн та, уыдонӕн та сразу бафиддзӕн ӕнӕ ныхасӕй. Уӕнгӕ дӕр ӕм не скӕндзӕн. Уый тыххӕй ма, уый тыххӕй ма уыдон, куыд уый зонут, махӕн уӕддӕр нӕ ирон аивад. Нӕ, уыдон сӕм кадджындӕр кӕсынц. Уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй, махӕн уӕддӕр мӕнӕ зӕронд зарджытӕ, махӕн нӕ ирон цӕгъдтытӕ, куыддӕр уже фӕсивӕд зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Уӕздандӕр сты. О, уый тыххӕй ма махӕн нӕ аивад у уӕздан. Махӕн нӕ зарджытӕ сты уӕздан. Мӕ ныр уӕздан алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕнӕ гуыпп-гуыпп-гуыпп хъуамӕ кӕна. Ер мӕнӕ цалдӕр зарӕджы афтӕ куы ныффыссон, мӕнӕ гуыпп-гуыпп мӕ рыпп-рыпп мӕ кӕрӕдзи нал ӕмбардзыстӕм. Уӕд ратон-батон мӕ кӕндзыстӕм. Мӕ Цӕмӕ мӕ нӕ мӕ фӕнды, цӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕ мӕ цӕмӕ мӕ хъуамӕ исти схӕнортӕ дылы тӕхуды куы ма цахсджи сценӕйы. Ома бацхуд цӕстӕнгасӕй кӕсыс, мӕнӕ куыд зӕгъӕн, еутӕ бафедунцӕ, иннетӕн берӕ хцана, еуӕй-еу хадзиболатӕ фӕгъгъуди кӕнун. Мах артиститӕ фур уӕздан ке дарунцӕ сӕхе, фур. куыдӕй зӕгъон, кафунмӕ дӕр уотӕ цурд нӕ нцӕ, змӕлунмӕ дӕр уотӕ. Е нур мах артистити астӕу мӕнӕ сӕ еу къохбӕл ӕнгъезуй банимайӕн хӕйткай сценӕбӕл. Иннетӕ ба рацӕунцӕ ма слӕунцӕ ма зарунцӕ. Ма артистӕн ба мӕмӕ гӕсгӕ е сӕрӕнджийнадӕ гъӕуй. Ну, алы артист дӕр скромный, уырыссаг артисттӕм нӕ кӕсут, уыдонӕй дӕр ис ахӕмтӕ уӕздантӕ. Фӕйнӕхуызон О, мӕнӕ Гурченкойы рачъылип-бачъылип нӕ кодта сценӕйы, уӕддӕр йӕ адӕм уарзтой. Тынг зын у, фӕлӕ фӕразын хъӕуы. О, зындӕр кусджытӕ дӕр раст зӕгъун гъӕуй. Ис, о, ис. Фӕлӕ адӕимӕ у тынг зын кусын. Фӕлӕ ӕз уарзын кусын адӕмимӕ. Уарзын. Уарзыс кусын адӕмимӕ? Уарзын. Ӕз адӕмы бирӕ уарзын. Кӕмӕ кусын, уыдоны дӕр бирӕ уарзын. Ӕвзӕр цӕстӕй никуы. Мӕ ма кӕмӕ кусдзынӕн абонӕй фӕстӕмӕ. Фӕразын хъӕуы. Ахӕм фарста мӕм фӕзындис. Ер нӕ Ирыстоны бирӕ фӕндырдзӕгъджытӕ ис, уӕдӕ Кавказ дӕр бирӕ фӕндырдзӕгъджытӕ ис, ӕмӕ зарын райдыдтой. Мӕнӕ, Эльбрус. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕн. Мӕ зӕрдӕ загъта, мӕ азарыдтӕн. Райсом мӕ зӕрдӕ Камазыл сбадын, сбадын кӕндзӕн ӕмӕ сбаддзынӕн. Цӕуылнӕ? Цӕмӕ, цӕмӕ хъуамӕ мӕнӕ бӕх размӕ куы фӕлидзуӕд нӕдӕр ацырдӕм, нӕдӕр уыцырдӕм. Нӕ, цӕмӕн? Райсом мӕ фӕнды хай скӕнын. Мӕ удӕй зӕгъы. Нӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Айсти акъаппӕй кӕ. Хъуамӕ алцӕмӕ Нӕ цӕуы дӕ кой нӕ кӕн. Ома, ӕз уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕмӕ мах адӕм ӕнцад нӕ бадынц, фӕлӕ уырыссагау Алы ран сӕхи развиваются. Размӕ цӕуын. Тынг раст, тынг, уӕдӕ тигътыл лӕууын ӕмӕ иу хӕдзары бадын хуыздӕр у? Адӕм дӕ берӕ бауарзтонцӕ, уӕлдайдӕр фӕстаг рӕстӕг, нӕ? Зӕгъун уой гъӕуй. Ну да. Мӕнӕ популярность ке хонӕн, е мӕнӕ ушкытӕбӕл ӕрхаудтӕй не вдисӕн. Е ме вдисӕн? Ама зӕгъай кӕсун. Популярность вдисӕн. Хо, раст зӕгъгӕ, ӕгасдӕр дӕ берӕ бауарзтонцӕ. Фал уотӕ мӕмӕ фӕккӕсуй, мӕнӕ и видео ка адтӕй. О, цыппар нӕ уыдысты мӕ размӕ. Ныр та актер дӕр дӕн фондз. На, на. Что специальность мені? Мӕ, уомӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъун. Хенри видео ку нӕ рацудайдӕ, куд ма куси, уӕддӕр ачи бон адӕм дӕ уотӕ зудтайонцӕ ма дӕ уарзтайонцӕ. И видео дин бахус кодта. Бахус, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Ер, куыдӕй зӕгъон, ер, вӕййы ахӕм артист, нӕ мӕм бирӕ-бирӕ-бирӕ зарджытӕ и, фӕлӕ йӕ бахъуыды кӕнынц, мӕнӕн йӕ иу зарӕгмӕ хъусынц, нӕ? Что ӕвӕццӕгӕн уыцы артисттӕ иу дӕн. Иминӕмӕ хӕумӕй бахъуыды кодтой. А дарддӕр та уже куыд фӕндырдзагъдӕг мӕхиуыл кус, изюминка. Ууыл дӕр кусдзынӕн, ауыл дӕр кусдзынӕн. Ма куыд актер у, та дӕхи искӕми фӕлварин. Уӕдӕ, уӕдӕ. Турецкий сериал. Гыццыл ахызтыстӕм нӕ абоны темӕ, фӕлӕ цы мӕ фӕндыди бафӕрсын. Мӕнӕ ӕртӕккӕ, ӕрдӕбонӕй загътай дӕхӕдӕг дӕр, ӕртӕккӕ, дам, хӕйтгӕнгӕ зарджытӕ куы нӕ уой, уӕд ирон уӕздан зарджытӕм афтӕ нал хъусынц, адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ӕдзухдӕр резӕгӕ интернеты дӕр исты ныхасы ппарӕнтӕ кӕс, исты видеоты бынмӕ. Ирон цагъд дзы нӕй, ирон зарӕг, ирон уӕздан зарӕг нал и. Фӕлӕ куы рацӕуы ирон зарӕг, уӕд цӕмӕдӕр айсӕфы. Афтӕ нӕ Дыууӕрдӕм. Ӕртӕрздӕм, ӕз уын афтӕ дӕр зӕгъдзӕн, ӕртӕрздӕм. Ер уӕддӕр та чындзӕхсӕвты куы ракӕнӕм, нӕ? Ер афтӕ вӕййы мӕ чындзӕхсӕвы ӕз кусын, мӕхицӕн ис ансамбль. Ӕмӕ афтӕ вӕййы мӕ диджейы баххуырсынц. Ӕмӕ сын уыцы диджей ӕвӕры ӕуцы цӕгъдтытӕ. Мах кӕстӕ кӕнӕм уыдоны, нӕ? Мӕсты хъуыр-хъуыр кӕны райдайынц. Ӕз ирон зарӕг нӕ уыди, мӕ заргӕ чи акодтаид, уый нӕ уыди, мӕ афтӕ чи акодтаид. Мах куы рбахонынц, уӕд та нын афтӕ фӕдзурынц. Диджей ӕрбахонын хъуыди. Куыддӕр афтӕ дыууӕрдӕм цыдӕр митӕ сты. Ӕмӕ ма йӕ зӕгъ, ер чындзыхсӕвты уӕддӕр фылдӕр се ргом здахынц мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕты цӕгъдтытӕм. Сыхаг нӕ. Ныр сӕ хъӕуы мӕнӕ Европӕйы зарджытӕ, мӕнӕ Грэммитӕ мӕ цыдӕртӕ. О, ахӕм зарджытӕ. Нӕ, уырыссаг зарӕг дӕр сӕ нал хъӕуы. Дискотекӕтӕ, диджейтӕ мӕ цыдӕртӕ мӕ куыддӕртӕ. Мӕ уый тъупп-тъупп кӕны, мӕ ратъупп-тъупп кӕны мӕ. Зӕгъӕм, сылгоймаг ныффыста ирон ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта ирон музыкӕйыл нымад чи нӕу, ахӕм цагъдыл. Эстрадон хуызы. О, эстрадон. Уый цӕмӕ гӕсгӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ Цӕмӕй гыццыл фӕхъӕлдзӕгдӕр уа зарӕг. Йе та гыццыл ӕндӕр хуызӕн. Ӕндӕр хуызӕн цӕмӕй уа. Мӕ уый дӕр хорз у. Мӕ цӕмӕннӕ? Экспромт. Ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, мӕ сӕ уадзымӕ уайӕ куы ауадзӕм, уӕд ирон Ирон нӕ фесӕфдзӕн, нӕ фесӕфдзӕн уый тыххӕй ӕмӕ махӕн и нӕхи культурӕ, махӕн и ахӕм зар, мӕнӕ уымӕй размӕ зарӕггӕнджыты кой кодтат ӕмӕ кӕцытӕ баззайдзысты мах фӕстӕдӕр, мӕнӕ фесӕфдзысты. Ма уый мах коммерческий офисы руаджы зӕгъӕм, ме мах О, сымах фӕрцы. Байӕфтам уыцы зарджытӕ, фехъуыстам сӕ. Ӕртыккӕ сӕ афтӕ арӕх нал ӕвдисынц. Уӕдӕ дарддӕр та сӕ бынтондӕр нал ӕвдисдзысты. Ӕмӕ дарддӕр нӕ фӕстӕ чи уа, дӕумӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр сыл афтӕ ныв уыдзысты, мах сыл куыд стӕм, уый. Мах сыл хъуамӕ Мӕ дын ӕз уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы чъыллиппытӕ музыкӕйыл куы вӕрой ирон текстытӕ, уӕд цы сывӕллӕттӕ гуырой, мӕ дарддӕр цы фӕлтӕртӕ уа, уыдон ма афтӕ кӕсдзӕн, ӕмӕ уый у ирон цагъд, уый у ирон, ирон зарӕг. Мӕ дӕм куыд кӕсы? Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕу, фӕлӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕдзурынц, идем со временем, шагаем в моду. Сейчас цӕмӕн афтӕ рӕстӕг ахӕм. Мах аххос нӕу. Мӕн аххос нӕу, дӕу дӕр нӕ, никӕй аххос у, уый у рӕстӕджы аххос. Эльбрус загътай, шагаем в моду, нӕ? Но мах зарӕггӕнджытӕ мӕнӕ миййаг еншпил рэп нӕ зарынц. Ну, дӕумӕ куыд кӕсы, дӕуӕн дӕ бон суайд рэп азарын? Нӕ, вот. Ама, апробман. Фӕцӕгӕн ӕмӕ у ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ, рӕстдзинад. Рауай, мӕнӕ зӕрдӕ бакастӕн. Ӕз дын зӕгъын, бирӕ хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, афтӕ дӕр афӕлварӕм, исты хорз хабар Тӕккӕ ныртӕккӕ ӕз мӕхӕдӕг Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм. Ага, мӕнӕ диссаджы. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм дум-дум-дум-дум, ӕз цыдӕртӕ Истытӕ. Ахыздыстӕм. Алагиры районы администрацийы минӕвары ныхӕстӕм. Уӕддӕр мын минӕвар иронырдӕм мын. Уӕддӕр Уӕддӕр ирон зарджытӕ уарзын. Цы дзурут, уыдонӕй хуыздӕр нӕй. Нӕй, махӕй хуыздӕр нӕй. Эльбрус, ӕмӕ ер мӕнӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕмӕ Уӕрӕсейы артисттӕ махмӕ куы рбацӕуынц нӕ республикӕмӕ, уӕд сӕм фылдӕр адӕм цӕмӕ бацӕуы сӕ концертытӕм, нӕхиуӕтты разӕй? Ӕз уын ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, ӕз фыццаджыдӕр ӕз мӕхӕдӕг арӕх фӕцӕуын ахӕм концерттӕм, нӕ? Фыццаджыдӕр мӕнӕ хир телевизор нӕ, мӕ телевизор сӕ кой нӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ афтӕ бакодта мӕ уыимӕ ног зарӕг ныффыста, мӕ ног клип систа, сӕ клиптӕ дӕр, сӕ зарджытӕ дӕр сӕхи куыд дарынц, мӕнӕ уыимӕ бацарди, уыимӕ рахицӕн. Мӕ уже адӕймагӕн нӕ, ер адӕймагӕн йӕ хъӕд ахӕм у, нӕ? Мӕ мын уже куы ма куы Тӕхудӕуи фен, нӕ цӕстӕй, цымӕ цы хуызӕн у? О, цымӕ цы хуызӕн у? Мӕ фылдӕр уый тыххӕй ацӕуын уыцы концерттӕм, цӕмӕй йӕ фенон, байхъусон ӕм, цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Хъӕлӕсы ни, уынды ни, конды ни, йӕхи хорз дар сценӕ, зынаргъ клиптӕ, зынаргъ зарджытӕ, зынаргъ къабатӕ, зынаргъ концерттӕ, о, зынаргъ концерттӕ, о, алцыдӕр. Шоу. Мӕнӕ гъер уыцы ныхас у тынг модный. Шоу. Махмӕ шоу нӕй. Мах концертте шоуӕй ничи ес, ницы дзы. Чидӕр дын акафа, уый дӕр шоу нӕу. Чидӕр дын цыдӕр рахӕсса ӕмӕ дын ӕй атула, уый дӕр шоу нӕу. Декорацитӕ, свет, етӕ бахардз кӕнунцӕ сӕ концертмӕ хъӕбӕр берӕ хца. Хца, мӕ сын результат дӕр уый тыххӕй. Гӕнӕн ес ма концерт искӕндзӕй нецӕй туххӕй. Йӕ концерт Москвы фӕууотӕ ма устур Крокуси кенӕ ескӕм искӕнуй концерт, ма си нечи бакосуй. Фал цӕмӕй адӕн зӕгъонцӕ, чи дзӕбӕх адтӕй, уой туххӕй бафедуй ӕхца. Цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ Диссаг сӕм Уыдон, уыдон, уыдон ер кӕнынц сӕ хъуыддаг афтӕ, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цӕуы, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ йӕ кӕнынц, ӕмӕ уыл хуыцау та кусынц. Тӕккӕ фылдӕр ӕз уарзын Пугачевы ӕмӕ Ротаруйы. Ротаруй зарӕг дӕр кӕнын, да. Качи? Одна калина. Азарон. Николь фехъуыстай? Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, і щоб додому йшла й сама, я не помню там. Браво, браво! Цы вже надію, що щось ныхӕстӕ уыцы украинаг ныхӕстӕ сахуыр кӕнын. Бирӕ цы фӕахуыр кодта? Дыууӕ мӕйы фӕкуыстон. Цӕмӕй йӕ иминӕ на акцентӕй азарон, цӕмӕй йӕ иминӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. О, зын у, зын у. Эльбрус, мӕ зӕрдӕ дын цы зӕгъы, уый цӕмӕй тагъд рӕстӕг Украинӕйы исты ӕрыгон лӕппу рацӕуа ӕмӕ зӕгъа, ӕз уарзын Кокойты Эльбрусы зарӕг. Мӕ цы зын уыди иронау ӕз нӕ сахуыр кӕнын. Сахуыр кодтон. Уӕд афтӕ бацӕуӕг нӕ зарджытӕ зардзӕни. Тынг нын барӕсугъд кодтай нӕ изӕр. изӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ бон афтӕ сысты нымӕцон, мӕ дымӕр мӕ бынат дӕттын. Нӕ, нӕ хъӕуы, бадгӕ ма кӕнут. Бадгӕ ма кӕс, мӕнӕ сабаш кӕм ӕрбацыд. Махӕн нӕ мыст кафеттӕ фидынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ирон аивад у тынг рӕсугъд. Ирон аивад, ирон адӕм сты тынг курдиатджын ӕмӕ сӕхи раст, раст фӕндагыл куы цӕуой ӕмӕ ирон Куы цӕуӕм. Куы цӕ о, ӕцӕгӕйдӕр ма ӕз дӕр курдиатджын адӕммӕ ныхау. Ирон фӕндагыл зӕгъын мӕ хъус ӕмӕ раст фӕндагыл куы цӕуӕм ӕмӕ ирон ирон культурӕ бынтон ӕнӕпълан ӕмтъеры куы нӕ кӕнӕм иннӕ культурӕтимӕ, алы культурӕ дӕр уарзын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алын кӕмӕндӕр йӕхи фӕндаг. Ӕмӕ сӕ бынтон мӕнмӕ гӕсгӕ змӕнтын нӕ хъӕуы. Уый мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ. Мӕ фӕндид базонын сымах та цы зӕгъдзыстут, уый. Абон ӕз бамбӕрстон ӕмӕ алкӕй бон дӕр у зарын. Ӕмӕ ӕз дӕр райдайдзынӕн зарын. Гъе кӕд дыууӕ сахаты цӕуыл фӕдзырдтам, уымӕй дӕ сӕрын дӕр низ бацыди, уӕд дын тӕригъӕд кӕнын. Абон дӕргъы уӕдӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты аивады кой кодтам, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Фӕлӕ йын ницы зонын. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй аивады кусджытӕн адӕм цы кусынц, уыдонӕн аргъ куыд кӕной. Разы дӕ мемӕ, Эльбрус? О, дӕ, ӕнӕмӕнгӕй. Стыр бузныг уын уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕт, ӕгайтма мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд стӕм махмӕ аивады кой кӕнӕм, ирон аивады кой, ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕт. Бузныг. Не ппӕт цӕрӕнбон дӕр. Ӕмӕ нӕ Эльбрус, мах дӕр дин арфӕ кӕнӕн нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Сумахӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъуй, кӕддӕриддӕр уомӕ зарун цӕуӕт, уӕ зӕрди уӕд хуарз зартӕ, игъӕлдзӕг зартӕ. Мах ба нӕ зӕрдӕ дарӕн ачи изӕр уин еумӕнкъай уӕ зӕрдитӕ ке барохс кодтан ӕма уобӕл игъӕлдзӕг изӕртӕ кӕнӕд. Сумах дӕр мин дзӕбӕх уотӕ. Эльбрус, ӕнӕзарӕй дӕ нӕ рауадджын, ӕнӕвӕджи зудтай, бӕргӕ дин загътон, дӕ фӕндур ӕрбахӕссӕ, фал байронх. О, фӕлӕ мӕ ферох. Фал дин радин ӕрдзӕф кӕнджын ӕма ин разардзӕн. Ӕмдзӕгъдӕ давай. И заргӕ, чи зоны зарын? Цъӕх нӕу хохыл стыр фосы дзугӕй, Цӕгат фарсыл сабыр хизынц, Фыййау зары йӕ ног дзугыл, Фӕндыр та йын мӕргътӕ цӕгъдынц, Фосы сӕрмӕ цӕргӕс зилы. Стоп! Хӕлӕггӕнгӕ йӕм фыййау дзуры, Эх, тӕхуды, дӕуӕй куы фестин, эй, Уарзон чызгы ардӕм рхӕссин, эй.